saya Sophia Ramadhani. Di sini saya akan mewawancarai mengenai tindakan nafas dalam terhadap salah satu perawat di SMK Bunga Persada Syakir, yaitu Ibu Firmelani. Selama bekerja, apakah Ibu pernah melakukan tindakan nafas dalam? Kepada pasien seperti apa dilakukannya tindakan nafas dalam? Pasien yang dilakukan nafas dalam itu satu pasien yang ada untuk relaksasi diri ya, pasien diri betul-betul tidak teriak itu lebih baik menggunakan nafas dalam. Kedua, juga pasien yang ada gangguan sistem pernafasan. Bagaimana cara Ibu menjelaskan tentang tindakan nafas dalam kepada pasien? Pertama-tama kita siapkan air dulu ini untuk yang nyeri atau untuk yang pernapasan. Untuk yang pernapasan. Untuk yang pernapasan biasanya itu diberikan sesak nafas ya, sesak nafas. Kemudian daripada tidak efektif nafasnya, lebih baik kita nafas tarik nafas, kemudian lepaskan. Ya seperti itu. Tapi untuk mempermudah anjuran kita biasanya kita perawat itu menyiapkan dulu air hangat, kemudian pasiennya itu disuruh minum dulu air hangat, ditambahkan dulu. Setelah itu baru kita ajarkan tarik nafas dalam. Itu pertama kita ajarkan minum melalui hidung, kemudian tahan beberapa saat, kemudian keluarkan diulang seperti itu 3 kali sampai si pasiennya paham, daripada nanti nafas tersengal-sengal itu banyak yang tidak efektif. Tapi kalau nafas dalam itu nanti diharapkan nafasnya oksigennya bisa masuk ke paru dengan maksimal dan bisa membantu karbon dioksida. Bisa diceritakan pengalaman Ibu mengenai pasien tersebut? Ya, ketika di rumah sakit, kalau misalnya kita ada dua sih, kalau misalnya nafas yang sesak nafas seperti itu, selain dibantu dengan oksigen karena di rumah sakit itu tidak lengkap, maka biasanya kita bantu dengan oksigen. Tapi kalau misalnya ternyata oksigen tidak ada dan pasien masih sesak nafas seperti itu, baru maka kita bantu dengan nafas dalam tadi. Yang kedua adalah pasien yang nyeri. Untuk menahan nyeri itu kita bisa dengan relaksasi. Teknik relaksasi itu dengan nafas dalam juga sama. Jadi ketika pasien menahan nyeri, daripada teriak atau suka gitu ya, nah itu daripada teriak-teriak habis suara juga jadinya tidak hilang, maka kita bantu dengan teknik nafas dalam. Nafas dalam dulu, kemudian tahan sebentar, pusatkan pada nyeri, keluarkan lewat sama seperti itu. Seperti kita melawan melahirkan juga sama, itu menggunakan teknik nafas dalam. Apakah Ibu mempunyai saran mengenai pasien tersebut? Ya, untuk misalnya yang sistem pernapasan kita harus hati-hati karena pada sistem pernapasan itu kalau penyakit-penyakitnya itu rata-rata menular. Jadi ketika kita sedang melakukan teknik nafas dalam atau mengajarkan ataupun sebagainya, kita harus menggunakan APD. Jangan sampai pasien yang punya penyakit kita belum mulai kita nanti kita berdoa. Oke, mungkin segitu saja yang bisa saya. Satu lagi posisikan posisi duduk. Jadi nafas dalam kalau posisi duduk nggak aman. Terima kasih Ibu sudah bersedia diwawancarai oleh kami ini. Sama-sama. A few moments later. I got so. Ibu, apakah benar ini dengan Ibu Dika? Iya, saya Dika. Ibu perkenalkan, nama saya Najwa. Saya bertugas pagi ini. Gimana Ibu keadaannya? Saya terasa sesak dan nafas saya terasa berat, Sus. Oh gitu ya Bu, mungkin itu terlalu banyak sekret atau dangkal di dalam dada Ibu dan pastinya membuat gak nyaman ya Bu? Iya, apalagi saat batuk. Baik, pagi ini saya akan mengajarkan Ibu tentang teknik batuk efektif. Apakah Ibu sudah tahu tentang teknik ini? Belum, Sus. Apakah sulit caranya? Tidak Ibu, sangat gampang.
gampang. Nanti sebelum ibu mempraktekannya, saya akan contohkan dulu ya. Nanti ibu perhatikan baik-baik. Baik, sus. Nah, yang pertama, lalu membuskan dalam mulut, percobaannya 3 kali. Yang ketiga kalinya, ibu tarik nafas, tahan, hembuskan dalam mulut, langsung berikan dalam perut ibu. Ibu ngerti? Mengerti, sus. Ibu mau duduk sendiri apa mau saya bantu? Saya bisa duduk sendiri, suster. Kita mulai ya Bu. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Percobaan kedua Bu. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Nah yang ketiga ini ibu nanti pas hembuskan dalam mulut. Ibu bisa membuang dahaknya ke sini ya Bu. Coba ya Bu. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Ambil batuk Bu. Nah, sudah Ibu, gimana rasanya sudah pakai teknik cara batuk efektif ini? Saya sedikit membaik, suster. Alhamdulillah. Kalau Ibu sesak lagi, Ibu bisa menggunakan teknik ini lagi ya Bu. Baik, suster. Terima kasih. Ibu boleh duduk ke belakang. Kalau Ibu ada keperluan, nanti panggil saya lagi ya Bu. Baik, suster. Saya permisi dulu. Ya, Waalaikumsalam.